Vhege yo fhiraho DJ Mega Builder na ma PPC vho ya vha ri tsivhudza zwa uri hu na zwibveledzwa zwinzhisa zwa PPC. Tshiṅwe tshazwo ndi tshibveledzwa tsha Ready Mix tshine tsha vhidzwa Show Plaster, tshine tsha tevhelwa nga iṅwe Ready Mix ine ya vhidzwa Show Mortar. Zwibveledzwa hezwi zwivhili zwo itelwa vhathu vhane vha sa ṱoḓe u ita DIY, vha mbo renga mixi yo lugelaho u shumiswa na zwenezwo. Ndi vhaḽa vhane vha sa vhe na fhethu ha u vhea muṱavha na zwiṅwe zwithu fhethu hune vha khou shumela hone. Ri dzulela u guda zwithu zwinzhisa kha Dikagong, ndi ngazwo ri fhano vhathu vha hashu. A si drama ine vha i funesa ya Dikagong. Ah, mawe vho vuwa. Au, inwi ndi ngani ni songo eḓela? Ndo no to lindela yone miloro kani? Ah, vha nga kha ḓi zwi vhea ngo ralo mawe. Ndo vha ndi khou vhala pamphlet ya BBC. Eya, eya. Ni ṱhogomele ni sa ḓo guma ni khou doba mabambiri tshiṱaratani nga nḓila ine na funesa ngayo PPC. Litshani nṋe thome ndi ye nḓuni ṱhukhu, ndi kha ḓi tea u eḓela. Khofhe dzanga nahone no fhela dzi thu fhela. Marambo anga a bea tshanga sa kale thiri. Hey, oh lady mara vha fanela u nwa mafhi nga maanḓa u khwaṱhisa marambo. Zwino vhunga ndi sina kholomo na nthihi zwayo, ndi ḓo a wana fhi mafhi? Ndi khou amba zwithu zwi khou ḓura ano maḓuvha. Hey, mawe mara vha ḓivha ndi mini? Fhedzi PPC ine mma i pfesesa vhuleme hashu roṱhe, thaidzo dzoṱhe dzine ra dzula u ṱangana nadzo vhutshiloni hashu. Vha khou zwi vhona? Fani ndo ḓi amba kaho. Nda ri ni ḓo guma ni khou khada zwiṋoni malugana na PPC. Ndi khou ḓi sola uri ndo vha ndi khou ni gudisela mini yone, ngauri khezwi ni vhonga ni khou thoma u sa tou uri nde zwavhuḓi afha ṱhoni. Ma, kha vha ri ndi thome ndi vha vhudze uri ndi khou amba nga mini musi ndi tshi ri PPC. PPC i ṱalukanya vhuleme hashu. Ndi khou humbela u vha vhudza nga ha zwithu zwi nyanyulaho zwine vha zwi vhidza uri ndi PPC Show Rewards dzi bvaho ha PPC. Anyway, kha ri tendelane hafha thiri ndi ni thetshelese. Inwi ni ngene ni yange ni yo ndzhenela nḓuni ṱhukhu, a zwone kani? Kana ndi ḓo to ni ṱhukhukanya lune a huna na muthu na muthihi ane a ḓo ni thusa. So ndi zwifhio zwine na khou nanga zwone? Ndi khou amba Mr Show Rewards. Hey. Mawe, ndi khomba mawe. Heino PPC Show Rewards i bvaho ha PPC ndi ya vhuḓisa. Hafha ri khou sokou amba nga zwa dzi point dza mechanical system. Hafha vha pfufhiwa nga tshelede ine ya vha yavho, vha renga saga ya semende, vha fola tshifanyiso tsha risithi nga PPC Show Rewards. Kha thengo yavho iṅwe na iṅwe ya PPC cement vha ḓo wana R1.50 nga saga. Zwino muthu o tendelwa u renga saga ngani? Heino ndi National Drive mawe. Vha wana R1.50 murahu kha saga iṅwe na iṅwe. Zwi khou itea kha mavhengele manzhi a dzi retail hafhanoni. Zwino inwi a ni tou vha na vhuṱanzi nazwo matsina? Mawe, zwine nda ḓivha zwone ndi uri saga ya semende iṅwe na iṅwe ine vha renga vha pfufhiwa nga u wana tshelede murahu ine vha nga i shumisa u renga airtime kana zwiṅwe zwithu zwa ndeme. Vha khou zwi vhona mawe, sa vhathu vhane vha nga vhone vhane vha dzulela u wana gofhi ntswu i sinaho mafhi. Heyo tshelede i nga vha thusa u renga zwithu zwinzhi nga maanḓa zwine zwi tonga sa mafhi na vhurotho, dzi roll on na zwiṅwe zwithu zwinzhi mavhengeleni ane a khou shela mulenzhe ano. So inwi zwine na khou amba zwone ndi zwori ri khou fanela u tshimbila ri tshi vhudzisa uri show reward ya hone i shuma mini, vhunga ndi khou amba uri na inwi a ni ḓivhi uri deal ya hone i shumisa hani musi. A vha ḓo mpfavho mawe mani. Vha nga renga saga dza PPC cement vha foda till receipt yavho. A thi ri PPC Show Rewards i ḓo vha pfufha nga u vha ṋea tshelede murahu. Vha nga shumisa iyo tshelede nga nḓila ine vha funa ngayo mawe. Zwine nda ḓivha zwone thi ri na zwine nda vha na vhuṱanzi nazwo ndi zwa uri a hu na iṅwe khamphani ya semende ine ya nga vha ṋea ndeme ya tshelede sa PPC. Vha nga kha ḓi zwi dzhia sa u badelwa tshelede kha zwithu zwine zwa ḓo dovha zwa vha vhuya na mbuyelo kha vhone. Ndi uri hafha fhethu mawe vha badela vha dovha vha badelwa. Ai, nṋe ndi ḓo to ḓiyela vhengeleni ḽa vho muthusi mathabamano u khwaṱhisedza uri zwine na khou mbudza zwone inwi ndi ngoho. Nnḓiseleni pamphlets, ndi khou ṱoḓa u ḓivhalela yone nga nṋe muṋe. Hai. So ma zwino vha vho kona u vhala ne? Inwi we, ṱhoho yaṋu na zwino ṱuwani, shavhelani kamarani yaṋu. Ni to ḓi noḓela no ḓi noḓela ni songo tsha bva ngauri nda vhuya nda ni fara thiri ni ḓo mbadela tshelede yoṱhe ya school fees na ya school uniform na yoṱhe tshelede ye nda vhuya nda i shumisa kha inwi vhutshiloni ya noṱhe. Mudzia u shavha na u sa ḓivha nḓivho onoyu. Mawe nṋe mara nda ndi khou tou ḓiswaswela musi. Yani ni yo ḓiswaswela na ṅwana nyana wa muthu si angei kule hu sini na nṋe. A thi girlfriend yaṋu nṋe ni khou mpfa. Luga ma. Oh, izwi ndinwi. Ai, ndi zwavhuḓi. Mbudzeni ni ḓivha mini nga heno PPC malugana na Sure Rewards hune muthu apfi u pfufhiwa nga tshelede ya vhukuma musi ni tshi khou renga zwibveledzwa zwiṅwe na zwiṅwe zwa PPC? Hai, mawe, hello mawe. Hey, anyway, ni ḓo lumelisa nga murahu. Thomani ni fhindule mbudziso yanga ya u thoma. Ndi ḓivha zwinzhi ngayo nṋe. Nahone ndo vha ndi kha ḓi ṱalutshedza khotsi yanga zwiṱukunyana ngayo mba mulovha. Ndi iṅwe nḓila yavhuḓi ine vha PPC vha khou pfufha dzi customer dzavho ngayo dzo dzine dza fulufhedzea na u taka na u ṱanganedza hafhu dziṅwe dzi customer ntswa. Oh, so zwiri hey boyfriend nyana yanu ndi khou amba isina ṱhompho yo vha i si khou nzwifhela. Mara ndi ngani izwi zwithu zwi tshi khou tou ḓivhiwa nga vhewe vhavhili vha vhana riṋe vhahulwane ri sa ḓivhi tshithu nga Sure Rewards na zwa uri i malugana na mini? Ndi amba uri a huna nḓila ine vho muthusi vha nga si ḓivhe nga mafhungo ane a tshimbilelana na kha PPC na luthihi a zwiho. Mawe vha tea u ṱanganedza uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshimbila na tshifhinga. Ai, tshifhinga tshiṅwe kha vha tende uri vhone sa vhathu vha lalai a zwoṱhe zwine vha fanela u zwi ḓivha sa vhunga kana vha to tshila miṅwaha mingana kana ndi ya zwigidiwe a si zwoṱhe zwine vha ḓo zwi ḓivha. Awe, ndi nnyi wa ri khou ṱoḓa u tshila u swikela lwa tshoṱhe? Nahone ndi nnyi wa ri nṋe ndo ri ḓivha zwoṱhe? Ai, mawe ndi khombela pfarelo. Ni khombela pfarelo ya uri mini? Ndi ri sorry mawe. Ai, litshani u ṱwa ni khombela pfarelo ni mbudze zwinzhi malugana na PPC Sure Rewards ya hone. Mbawe ndi khombela pfarelo mawe please man. Ndi nga bvavo zwino vho mawe. Uyo ndi ma PPC ono khou wela ubva kamarani. Ndi ene. Nga mulomo wawe ndi wone wo mu dzhenisaho khakhathini. U ḓo dzula o ḓihonela nge na inwi ni ḓo ḓiwana ni khou ḓihonela kha iṅwe ya dzikamara arali na sa mbudza nga vhuḓalo. Ndi khou amba nga hey PPC Sure Rewards ine na khou ṱwa ni khou amba yone ya mobile app. Mawe nṋe ndi vhona ungari vha PPC ndi vhone vhana vha nga to ḓi ṱalutshedza zwavhuḓi afha nga luṱingo. Na zwino nomboro dzavho dza hotline ndi hedzi 0800 cement kana vharwa 0800 2363 68. Musidzana, inwi ni khou itela nṋe tshikhuna zwino a thiri ndi ḓo ni thatha nḓuni yanga nda sa tsha dovha nda ni vhona na ḓuvha na ḽithihi ni khou mpfa. Ni tou ḓikhethela uri ni ḓo mbudza nga heno mobile phenomenon wa hone kana na bvela nnḓa nnḓu yanga. Khethani nḓila ya vhuṱali musidzana. Okay mawe, izwo kha vha ri thoma ndi to dzula fhasi ndi vha ṱalutshedze zwavhuḓi nga vhuḓalo. Ai, a ni dzuli fhasi. Ṱhalutshedzo yaṋu ndi yone ine ya ḓo khwaṱhisedza uri inwi ni a dzula kana haina. Thomani u amba musidzana zwino. Mme Moagi a vha tambelwi, a vha ṱungunudzi muthu. Arali vha tshi khou ṱoḓa tshithu vha tea u tshi wana naho hu nga vha hu hani. Ri kha ḓi bva u guda kha website ya ppc.africa ine ya pfufha vhathu nga Sure Rewards musi vha tshi renga semende. Vha wana tshelede murahu musi vha tshi renga saga nthihi ya semende. Vha wana tshelede ya vhukuma hu si ni dzi point ngomu kha akhaunthu dzavho arali vho redzhisitara kha website ya ppc.africa. U ḓo shuma milayo yo tiwaho, fhedzi saga iṅwe na iṅwe ine vha i renga vha wana R1.50 murahu. U wana zwidodombedzwa nga vhuḓalo kha vha founele 0800 cement kana 0800 236 368. Kha vha ye kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook PPC Africa na siaṱari ḽa Twitter @ppc_Africa na Instagram @ppc.africa u shela mulenzhe kha muṱaṱisano washu wa vhege na vhege hune vha nga wina pfufho dza vhege na vhege vha dovha vha wana na tshikhala tsha wina pfufho khulwane magumoni a helino ḽitambwa. PPC, Strength Beyond. Vha ye kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook PPC Africa na siaṱari ḽa Twitter @ppc_Africa na Instagram @ppc.africa u shela mulenzhe kha muṱaṱisano washu wa vhege na vhege hune vha nga wina pfufho dza vhege na vhege vha dovha vha wana na tshikhala tsha wina pfufho khulwane magumoni a helino ḽitambwa. PPC, Strength Beyond.